So, ada seorang cewek keturunan Latin yang kerja di sebuah panti jompo di Amerika. Doi ini bahasa Inggrisnya nggak fasih ya, jadi Doi itu selalu ngomong pakai bahasa Spanyol. Dan Doi ini cerita ya, selama Doi kerja di situ, Doi ini sering banget ngalamin kejadian aneh. Perhatiin baik-baik. Trabajo en una área donde prácticamente vienen a morir los viejitos que están solos, que no tienen familia, y es que se escuchan demasiados ruidos, y es que está terriblemente oscuro, o sea, estás solo, apagan las luces, se abre el elevador, es una cosa... Suatu hari, pas Doi lagi jaga sendirian di situ, Doi ngalamin sebuah kejadian yang bikin Doi merinding sebadan-badan. ¿De dónde viene ese ruido? Se escucha como que gritara, como si hablara. No es nadie. Pues se escucha que grita. Creo que es de acá. Oiga, hay veces que se oyen las sillas de ruedas que caminan, que hablan. ¿Qué podrá ser? Ay, ¿qué podrá ser? ¡Ay, no! ¿Qué es eso? ¡Ay! Ahora sí me llegó. No puede ser. No puede ser, ¿escucharon? Ahora sí sentí que alguien me tocó de verdad. Awalnya, Doi denger kayak ada suara-suara yang gak jelas sumbernya dari mana. Dan tiba-tiba ada troli yang geser sendiri. Padahal sama sekali gak ada orang lain di sono. Dan lu denger gak? Pas Doi jalan di lorong, ada suara misterius yang kayak ngomong, I see you. Oiga. Suara siapa, ¿Qué cuy? es eso? Ay,